Kơ brơi kơ ană ƀôn sang ta thâo răng, laih abih bang kơ bruă kơ tơlơi hơdip. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng pơtă đĭ hăng tơlơi pơhing râo, hăng mơ̆ng mơi hmâo mă tŭm klum ƀơi anih čar tač rơngiao, hmâo kiăng kra brơi anih lŏn čar tơpơngư. Nao hăng tơlơi djơ̆, laih dơ̆ng hăng tơlơi gêh gal, hăng tơlơi phiăn. Yua anŭn mĕt wa ah, mă mơ̆ng anai pơ anăp kơ tơlơi tơpul gum gôp bruă. Anai ñu tơpul gum gôp bruă anai hă anai lŏ kơnơ̆ng ƀing djă bruă ih ñu thâo ƀuh kơ tơlơi anai. Pơ lĕ ƀing mơnuih ƀôn sang, tơdah ƀing ih hmâo tui duah, ƀing ih hmâo tui lăng ôh, sĭt nik ih ƀu ƀuh ôh kơ tơlơi anai. Lĕ pơklă ñu hă anai, ñŭt ñu hă anai là ta ƀuh lŏn čar pơ Việt Nam dih, ană ƀôn sang ta dŏ yua hăng tơlơi tơnap tap yua phung phung roh. Kiă kriê, ñu brơi ih lăng, kơ tơlơi thông tin, tơlơi pơhing, tơlơi čar tač rơngiao, hmâo bruă, ƀôdah tơlơi čŏng sai, ñu ƀu brơi ñu pơdăp abih bang. Tơdah ñu pơdah lĕ mă ñu iâu lĕ thời sự anŭn mơ̆ng VTV1 lĕ, thời sự chính anŭn. Tơdah ñu pơdah lĕ ñu hmâo sàng lọc abih yơh, anŭn kah ñu pơdah. Tơm ñu hiăp ƀơi kơnưl pơkŏ prŏng, lĕ tơm arăng ƀuah, tơm arăng laĭ kơ ñu soh tơlơi phiăn. Tơlơi anŭn ñu ƀu hmâo pơdah kơ ană ƀôn sang thâo. Yua kơ lĕ, yua tơlơi anŭn ñu hmâo tơlơi phiăn luật kơ ñu anŭn yơh. Laih dơ̆ng pơdah ta lăng, tơlơi pơhing, chính, djơ̆ skrep, lĕ Yuan pia chính thức, tơm lĕ ñu nao pơ čar arăng. Laih dơ̆ng nao tui hăng lơ 13, lơ 12, rơdih lĕ, lơ 5 rơdih lĕ. Ñu trŭn anŭn lĕ. Arăng ƀuah ñu lŏm ta ƀuh ñu pơdah, ñu pơdah. Pơ tơ ih kiăng hmư̆ thâo klă ƀuh pơñen pă ih mă, ih tui duah mơ̆ng hră, mơ̆ng tơlơi pơhing mơ̆ng ñu iâu Á Châu Tự Do. Ƀôdah Hoa Kỳ, hmư̆ ih arăng rơwe. Lu mơnuih, ƀing mơnuih Việt Nam dŏ lŏn čar Mi dih, hmâo ƀuah, laih dơ̆ng kơdơ̆ng hăng bruă kơ kơnuk kơna Yuan, Yuan trŭn pơ anih. Pơ Washington DC dih. Yua lŏn anai ñu trŭn djơ̆, gơ̆t ñu trŭn. Ñu trŭn lĕ ñu mă ai arăng, pran arăng, kiăng arăng đĭ tơ ñu. Ñu lĕ tăp năng xây dựng anai, pơđĭ anai, pơđĭ dih lu ta, kơ tơlơi ñu kiăng arăng djru đĭ tơ. Laih dơ̆ng abih bang arăng lĕ kiăng djru thâo yơh. Sơkai nao Phạm Minh Chính, Bộ Ngoại trưởng Mỹ, quốc anai. Phrâo đĭ nao ja, nao mơ̆ng Bộ Quốc phòng. Ñu pơdah đĭ ñu lĕ abih bang bruă tơdah ƀing kơnuk kơna Việt Nam kiăng mŭt hăng tơlơi phiăn, laih dơ̆ng gum gôp hăng tơlơi ring jang. Ñu lĕ ih khŏm hmâo tơlơi phiăn hăng tơlơi gêh gal. Tơlơi phiăn mơnuih. Sa, dua, anŭn kơ ñăm hăng tơlơi tơm tư̆ tơm đơr, hăng tơlơi hơdip kơ mơnuih ƀôn sang ih pô. Anŭn ta pơmĭn lăng yua hơget, tơ arăng thâo arăng ƀuh kơ ñu mơsĕ anŭn. Anŭn tơlơi anai anai ñu abih bang, yua tơ ñu pô mơ̆n. Hă anai ih ƀuh mơ̆ kơ đảng Cộng hòa. Ƀing dân hải ngoại anŭn. Ƀu hmâo hrơi mông, tơlơi mông, pơdah đĭ kơ tơlơi sat soh kơ ñu. Ƀing kơ đảng cộng sản anai. Anŭn ñu kiăng đĭ pia, laih dơ̆ng tơlơi sĭ mơnia, hăng tơlơi mă ngăn. Anai dih kiăng gôp. Arăng či brơi tơ ñu, samơ̆ abih bang bruă ñu khŏm hmâo tơlơi phiăn. Mơ̆ng anŭn kơ bộ luật thương mại thế giới, WTO. Anŭn ta pơmĭn kiăng tơ ñu lĕ hŏk pơdŏk kông tăm ñu lĕ kơnuk kơna cộng sản anai lĕ hội nghị APEC ñu hmâo laih. Laih dŏ mơ̆ng Bộ Thường trực Hoa Kỳ ñu dŏ laih, Liên Quốc ñu dŏ laih. Arăng tơm ñu dŏ mơ̆ng anŭn hơget lĕ, arăng kiăng dua thŭn hlâo dih. Arăng tơm ñu pơ anŭn kiăng ñu tui phat kơđi, kiăng ñu tui tlah kơđi kơ bruă Trung Quốc hăng Tân Cương. Samơ̆ ñu dŏ ñu pă, arăng brơi ñu dự hội nghị anŭn dua thŭn anŭn pă, ñu djru mơ̆, ñu ngă thành công mơ̆ bruă anai, jing bruă mơ̆n thành công. Kăng ngă ƀrư̆ hrơi ƀrư̆, ñu đĭ ngă bruă lĕ jing lŏn ala čar pơkŏn ƀu hmâo tŭ yua jing. Kơ abih bang kơ tơlơi kơ ñu hmâo pơhiăp. Pơ ñu chủ trì ñu lĕ, tơlơi pơhiăp ñu, ñu mơ̆ng tơ ñu dŏ ƀơi anih anŭn, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc anŭn ñu dŏ ƀơi anŭn lĕ arăng tơm tơ ñu, ñu kiăng arăng iâu ñu lĕ jing pô chủ trì, pô pơdơ̆ng. Mơ̆ng pô chủ trì hiư̆m pă, ih khŏm pơhiam kơ ih sang anŏ ih hlâo. Plơi pla ih hlâo, anŭn kah ih tui hiăp lŏn čar pơkŏn mơ̆n. Anai tui ta ƀuh hiư̆m pă, Việt Nam hă anai hàng tháng, hàng năm vi phạm kơ bộ luật nhân quyền, trong đó có tự do tôn giáo anai, sa ƀu hmâo. Việt Nam ƀu hmâo tự do tôn giáo. Ih ƀuh tơlơi pơhiăp ñu, ñu lĕ anai. Tất cả tôn giáo đều bình đẳng trước pháp luật, ih ƀuh yơh. Bình đẳng trước pháp luật ñu mơ̆n. Ƀu djơ̆ tôn giáo, bất cứ tôn giáo nào đều tự do hmâo. Bình đẳng pháp luật mơ̆ ñu yơh. Hiến pháp 2013. Tự do thông tin, tự do báo chí, tự do ngôn luận, tự do hội họp. Lŏn čar Việt Nam ƀu hmâo. Laih dơ̆ng, amăng tơlơi phiăn ñu anŭn, tơdah ih kiăng ur krao, ih khŏm nao ngă hră mơ̆ng ñu. Yuan pia đi thưa về trình. Ih nao, ih lĕ mơ̆ng ñu mơ̆n, ih lĕ mơ̆ng ñu mơ̆n. Mơsĕ anŭn mơ̆n wa. Yua dah ta ƀuh tơlơi phiăn hơnai lĕ arăng ƀu dŏ jum trŭn kơ anŭn tơlơi. Anŭn ta mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng arăng kiăng trŭn, arăng iâu tơ ñu nao, ñu nao ƀu nao hơnai arăng kiăng iâu. Tui kơ hmâo ră lu blư̆ laih. Tô Lâm, Phạm Minh Chính hmâo nao laih. Laih dơ̆ng ƀing Nguyễn Xuân Phúc, tơm bộ trưởng ñu, tơm ƀing tơpul bruă prŏng, arăng nao tơ ñu brơi ñu pơdah kơ bruă arăng ƀuh. Ñu nao dua ñu kah, ñu xác nhận arăng tui djru kơ ngăn tơ ñu, ñu kơ̆t ñu kiăng djru. Mă bruă amăng lŏn čar Việt Nam. Amăng anŭn hơnai năng lượng mặt trời hơnai lĕ Việt Nam hơnai lu laih. Laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn quạt gió lu mơ̆n. Laih dơ̆ng lu ñu kiăng đầu tư, kơ̆t ñu kiăng đầu tư. Lŏn ala Việt Nam ñu kah dah ñu tui hăng tơ ñu lĕ, phương hướng tơ ñu lĕ. Brơi mơnuih mơ̆ng tơña, wơ̆t người Việt ñu lĕ hơdip ƀu kiăng mă bruă. Kơ anŭn, tăp anŭn ôh, bruă ngă hmua pơtê nông nghiệp ôh, brơi mă bruă công ty sang đôč. Pơ lŏn ala ană ƀôn sang hiư̆m. Lŏn ala ană ƀôn sang hiư̆m pă, ñu kiăng yua ñu ngă iâu pia Sun Gold. Đầu tư riêng, ñu iâu Sun Gold lăm một sa boh Sun Gold hmâo hă 5 tỷ đô la. Anŭn kah ñu tui đầu tư Sun Gold. Anŭn tơlơi ñu đầu tư Sun Gold hiư̆m pă, ană ƀôn sang ta tơmĕn ñu hơ̆p mơ̆, hơ̆p lĕ. Anŭn mơ̆ng anŭn lĕ tui kâo ƀuh tơm brơi mơdih kâo tui lăng, hăng tơlơi thông tin anŭn, báo Tuổi Trẻ thời nay. Ƀơi anih plei Lăp Nŭ, laih dơ̆ng truh ƀơi anih huyện Kơ Lar. Mơ̆ng anŭn ñu hui ñu pĭ hă hmua kơ ană ƀôn sang. Ƀu brơi bồi thường sa mta tơ. Lŏn anŭn lĕ khu, ñu lĕ lŏn anŭn lŏn brơi lŏn nhà nước. Người dân quản lý lŏn nhà nước ñu lĕ ƀu lŏn. Ƀu brơi bồi thường Yuan ană ƀôn sang ta đa čah tơm pluh thŭn laih. Lĕ dŏ hơdip ngă hmua, đa ngă kak, đa pla. Pơblang. Anŭn tơlơi anai mơ̆ng anai pơ anăp sĭt nik ta ƀuh tơlơi hă. Sơkai Phạm Minh Chính anai ñu nao ră arăng kơnơ̆ng arăng tŭ lăng arăng ƀu hmâo brơi kơ ñu. Tŭ ư kơ brơi bruă kơ ñu rơkâo anŭn. Yua dah tơlơi Mi hơnai kơ̆t lĕ. Tơlơi iâu nhân quyền, nhân quyền ñu pơpŭ mă yôm abih bang yôm mơnuih abih bang mơnuih. Hmâo nhân quyền kah ñu tui găl. Ñu hmâo nhân quyền ñu iâu kơ hmâo hăng tơlơi keh găl tơlơi phiăn mơnuih. Pơ hmâo tŭ ñu mơnuih tui ană vùng sâu vùng xa, lĕ ană čri pê biă heta, ñu thâo mă bruă công ty. Hơnai lu mơ̆ng công ty hơnai lŏn čar Trung Quốc, hơnai dŏ anih lŏn čar Việt Nam hơnai. Ană ƀôn sang đa mă công ty Trung Quốc, đa công ty Đài Loan, đa công ty Hàn Quốc. Pă đa pă Bình Phước, đa Đồng Nai. Đa Sài Gòn, lu công ty ƀu yơh. Anai ñu kơnơ̆ng ană dăm ană dra đĭ tui nao. Pơ amĭ ama, thŭn khua laih. Đa 50 thŭn, đa 40 thŭn, 60 thŭn hiư̆m pă. Ñu nao mă bruă công ty anŭn hă. Pơ lŏn ană ƀôn sang ñu thu abih, ñu ngă Sun Gold abih. Ñu kiăng ngă brơi xây dựng brơi, kiăng brơi mă công ty anai tơ công ty adih. Đơ lĕ lŏn tơpă ngơ adih. Ñu ƀu công ty ñu ngă abih pơ Hà Nội hiư̆m pă lĕ, trŭn truh Tây Nguyên lĕ. Hơnai ih thâo xây dựng hơnai tơ gah huyện Chư Pưh hơnai lĕ ñu thu hồi kơ lŏn ană ƀôn sang. Brơi ană mơnuih ƀôn sang ta lĕ nao mŭt công ty ñu nao ñu iâu chăn nuôi. Kơ anai chăn nuôi hiư̆m pă, anai chăn nuôi ƀing, samơ̆ ƀing bui đa mơnŭ anai dih prăk pơpă mơ̆n. Pơ ih kơ ih hmâo lŏn mơ̆ ih thâo pla mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Ih pla hla pơtâo, đa hla pơjing, lu mơta hla rŏk ih pla anai. Tui kâo ƀuh hơnai lĕ ană ƀôn sang gah huyện Chư Pưh mơ̆ tơlơi rŭng răng hil lŏn ala abih, ñu mă khoanh vùng abih, ñu ngă sang brơi nao wai công ty anai yơh, nao wai dram gơnam anai. Pơ prăk blan lĕ hmâo, hă blan anai tui ñu brơi lĕ 7 triệu. 7 triệu mơ̆n ƀing hmâo hmâo ră mơ̆n. Tui ngă pơ amĭ ama. Tha tuan laih, pơ ơi yă. Pơ thŭn dua thŭn ñu thâo nao mă bruă công ty mơ̆n. Yua anŭn hơ̆č toan ñu lĕ ƀing kơnuk kơna cộng sản ñu kơ lừa lợi dụng dân đôč. Ƀu thâo đĭ biă kơ ană ƀôn sang. Yua anŭn tŏ mơ̆ hrơi anai mơ̆ng anai pơ anăp mĕt wa, tơdah tơ ih ƀu hmâo pơdơ̆ng đĭ, bruă ruai đĭ ôh, kơ abih bang. Tơdah kơ ană ƀôn sang ta, wơ̆t kơnung djuai, wơ̆t amĭ ama, tăm tui ngă sat ta kơ tŏ. Yua anŭn tơlơi hơnai pă ñu huĭ. Ñu huĭ mơ̆, ƀing anih ană ƀôn sang ta ñu huĭ. Ră anai ñu huĭ tơ ƀing pơdơ̆ng đĭ, bruă ruai, tŭm mă tơlơi soh tơ ñu. Anŭn ñu lĕ tơlơi soh mơ̆ng trong nội bộ đôč thâo hiư̆m pă lĕ tui truh pơ čar tač rơngiao. Anŭn Yuan pia anŭn chuyện cũ rích leh. Đưm đă ră hlâo ta ƀu thâo, rơnŭk anai thâo ƀu hiện đại anai, ih thâo. Máy nghe lén, hmâo, tŭ ñu kiăng kăm trong nội bộ kơ tơ ñu. Leh trong nội bộ tơ ñu kiăng kơ ƀơ̆ng prăk mơ̆ng công an hơnai. Ih thâo mơ̆ ayŏng adơi ta hơnai, dŏ čar Mi, đa dŏ mơ̆ng pơ Thái. Pơ lăp truh mơ̆ng Việt Nam lĕ biă, công an yơh biă, brơi prăk kơ ƀơi. Ih brơi nao prăk kơ 10 triệu, 20 triệu, công an biă ih. Pă ih kiăng nao, nao pơ Thái ñu biă pơ Thái, nao Kampuchia ñu biă Kampuchia. Ƀơi lăp. Tơdah ană plơi ta thâo, tơ kâo pô, kâo plơi rơbai kâo thâo, mă anih pơ Thái čar, jơlan čar Thái, thâo. Ih liên ƀing công an yơh, liên kết. Thâo čơ ih, ñu jum ih, biă ih. Anŭn yơh ta. Anŭn ta ƀuh tơlơi anai ñu rŭng, ñu kơnơ̆ng ñu tlưh kơ ñu pô, hmâo pô hlơi kiăng ngă kơ ñu pô. Ñu tlưh kơ ñu pô, ih ñu pô, ñu mơ̆ng anai pơ anăp arăng ƀu tŭ jum tơ ñu ôh. Abih bang bruă ñu trŭn anăp anai ta thâo. Ta lăng, ta mă bruă anŭn, tơlơi kơ kiăng. Ta kăp lăng mrô sa, ta anăm lăng kơ mơnuih arăng plư, leh dơ̆ng arăng pơčut kơ ta pô, ta khŏm nao pơ anăp. Ta mơ̆ huĭ sam ta lĕ kơ yua ta, ta lĕ jing mơnuih pô kơ kiăng pơlăng. Yua anŭn yơh ta kâo wơ̆t tơlơi čun tơ anŭn, mơ̆ mĭt mơ̆ kơ mơi đu asăp, wơ̆t Dega News. Hăng tơlơi khăp hrơi, hăng tơlơi pơhing, pơdah kơ ană ƀôn sang ta brơi thâo. Gir kơtir hăng tơlơi tơnap tap, leh dŏ čar rơngiao khŏm tui duah hăng tơlơi kih kal.